Pre 17 vekova, hrišćanstvo je u ličnosti velikog cara Konstantina ušlo u čvrst zagrljaj sa svetom. Iz večne perspektive vidi se njegova mudrost i veličina, tako da će tek uslediti ti plodovi Konstantinovog nasleđa. Pravoslavlje nam govori, čovek je prizvan da bude saradnik u izgradnji Doma Božijeg na zemlji. Tom zadatku služi čitava ljudska kultura, nauka, umetnost i društvena delatnost. Odustajanje od borbe za svet nedostojno je čoveka, posebno hrišćanina. Ono znači kapitulaciju pred zlom koje vlada u svetu. Ono što nazivamo pravoslavnom kulturom može se pratiti kroz istorijske forme i tradicije, ali pre svega to je kultura koja ima Hrista kao vrhovnu i određujuću vrednost. U mnogo čemu civilizacija na početku 21. veka obeležena je medicinsko-sportskom komponentom, nezapamćeno intenzivnom brigom o telu. Cilj je beskonačna revitalizacija tela i nadilaženje njegovih ograničenja planskim treniranjem i naprezanjem. Jedan od osnovnih zadataka potrošačke kulture jeste da održi telo i podstakne pojedinca da prihvati predložene metode kojima bi se borio protiv propadanja svog tela. Državne birokratije teže da smanje zdravstvene troškove i u tom cilju organizuju kampanje protiv nezdravog života. Javnost se obrazuje da ne zapostavlja telo, a u cilju povećane potrošnje učvršćuje se pojam tela kao sredstva kojim se obezbeđuje zadovoljstvo i samoizražavanje. Postepeno, kako je religija gubila veliki deo svog značaja u modernoj civilizaciji, zavladalo je saznanje da je naše biološko trajanje jedino što možemo pouzdano znati o sebi. Telo je postalo prostor u kome se razrešava dualizam između duha i materije. Jedini čvrst dokaz postojanja. Održavanje večne telesne mladosti postaje jedini put ka besmrtnosti. Jedina, ali krhka i prividna, tek simbolička pobeda nad smrću. Za nas je smrt tragedija i jedan uljez. Ona je obesnažena, odnosno uništena smrću svojom je Gospod uništio smrt. Ali ona ostaje kao neprijatelj i čovjek ne treba da se miri. Ako beži od smrti, od sučeljavanja sa smrću, onda pada u veću zamku. Po pitanju smrti u stvari jako je malo nevernika. Jer i najveći nevernici kada je smrt u pitanju traže neki izlaz. Ljudi koji kažu se ne plaše smrti, mislim da se prosto nisu udubljivali. Mislim da niko ne može da prosto ne oseti strah od prestanka postojanja. Od malih nogu s opravdanjem izbjegavanja nepotrebnog duševnog bola i straha, deca se uklanjaju od blizine smrti.
dok su s druge strane filmovi i TV programi prepuni prizora nasilne smrti, raskomadanih tela. Naravno, bez preporuke. Mi ne možemo da zamislimo što znači večnost. I svako od nas kada se udubi u to pitanje, uopšte u taj pojam, oseti nelagodu. Ali ja uvek koristim kada deci objašnjavam, pošto se i deca naravno plaše smrti i razmišljaju o tome i ja to postičem, naravno ne idem po kući i vičem smrt, smrt, nego pokušavam da kod njih stvorim jedan konstruktivan odnos prema smrti, jer smatram da čovek koji razmišlja o smrti će drugačije živeti od onog koji smrt stalno izbegava. Cilj savremene kulture kao da je da smrt postane sve dalja, sve virtuelnija, da ne bude ono što je bila kroz celu istoriju, najvažniji deo čovekovog života. I Gospod nas i uči i sveti oci nam govore uvijek da treba da se sećamo smrti, jer ako se setimo smrti, onda počnemo da razmišljamo i o sebi, o svojoj duši, jer čovjek, pored toga što je materijalno biće, telesno biće, on je i duhovno biće. S ljudima koji žive sa HIV-om, o smrti počinje da se priča tek kada su potpuno svesni da ulaze u tu završnu fazu bolesti. Ona jeste zaista prognana i ja mislim da je to prosto jedna tabu tema koju je nametnulo savremeno društvo, zato što dosta ljudi nije verujuće i na smrt se gleda kao na neki prekid, odlazak, nema ništa tamo iza i tako. Taj strah od smrti, to je prirodno, nije to ništa neprirodno, jer za nas je sakriveno ono što je sa one strane, kako kažu u Svetom pismu. Ključna tema, smrt, izbačena iz svakodnevice upravo zbog tog paničnog straha. A ako imamo veru u Gospoda, u Boga, znači onda ni smrt ne treba da nas spaši, ali eto, ljudi smo. Smrt je kraj potrošnje i zato u okviru potrošačkog sveta ne zaslužuje veću pažnju nego što je trenutno ima. Danas i staje, iskoračava i vraća se. Međutim, iza te kapije smrti se opredeljujemo da li nas čeka tama ili svetost. To je važno opredeljenje. Seniori žele da budu mlađi. To se lakše naplaćuje nego recimo želja da postanu mudri. Nekadašnja briga o duši i borba protiv greha ustupili su mesto bavljenju besmrtnim telom i očuvanju fikcije večite mladosti. Debljina, neadekvatne proporcije, bore na licu, sve se to doživljava kao moralni pad. Nisu ispunjena uputstva, pravila, inače bi sve bilo bolje. Greh je u sekularnom, potrošačkom i materijalističkom univerzumu potpuno otelovljen. Greh u odnosu na telo se vidi. Odustajanje od besmrtnosti dovelo je do prelaska na brigu o telu, posezanje za u nedogled produženom mladosti umesto besmrtnosti. Zavladao je, možemo slobodno reći, teror produžene mladosti. I danas su uglavnom stari na marginama društva, a ranije su bili, kako bih rekao, u centru pažnje. U dugim noćima oni objašnjavaju mladima iskustvo i životne zakone. Danas su mladi u situaciji da brže i bolje mogu da saznaju to na neke druge načine, zahvaljujući tehnologiji. I mislim da je društvo u opasnosti, odnosno da smo u opasnosti kao zajednica, da iz sebe isključujemo one koji ne mogu da prate, da idu u korak s vremenom. Starenje se prikazuje kao greh, kao patologija. Osmeh lepo, prirodno, onako fini, ne izveštačen, fino, lepo nam. Tako. Da nema više da ostareš, onda si u velikom problemu koji je nerešiv. Mislim da pravoslavno hrišćanstvo samom činjenicom da u velikoj meri uvažava i možda izdvaja jedan poseban sloj ljudi koji nazivamo starcima, daje odgovor zapravo na tu temu, da je staro za nas jedno veoma značajno stanje ljudskog bića koji u sebi sabira i mudrost, i iskustvo, i blagodat. Pogledajte koliko pravoslavnih hrišćana, pravoslavnih episkopa, teologa, koliko je imalo za svoje duhovnike starce.
ljude, ne samo koji su bili starci u telesnom, već u duhovnom smislu. Može to biti čovjek i koji nije možda zašao u neku telesnu starost. Dakle, mi moramo ići ka konceptu duhovne starosti, da vidimo kako da ga spojimo sa telesnom starošću. To bi prirodno bilo da bi trebalo jedno s drugo da ide, ponekad i ne ide, ali najčešće ide. I samim, kako bih rekao, samom afirmacijom staraštva u životu crkve mi dajemo najbolji odgovor na to. Kod nas su ljudi koji su stari apsolutno afirmisani. Ne postoji ni jednom slučaju nijedan star čovjek za koga bi u crkvi rekli ipak suviše. Naprotiv. Današnje vreme nameće jedan novi totalitarni model koji diskvalifikuje mnoge. Stare, zapuštene, nedovoljno lepe. Zbog potisnutog straha od smrti, danas su neobuzdana čulna uživanja, putena i estetska naslađivanja doživela brodolom. Čak je i hedonizam postao prevaziđena opcija. Preventivna kultura, zdravstvena i estetska strahovanja, napetost između zahteva današnjice i onih budućnosti, sve u svemu, udaljila su nas od olakog prepuštanja zadovoljstvima. Strah od bolesti stao je ispred straha od smrti. Čovjek kada se razboli, kada dobije vreme, u stvari to je bolest je posjeta Božja. Znači Bog nas i kroz to, kroz bolest posjeća i kroz neku nevolju, kroz neko stradanje. Tak čovjek počne da razmišlja o sebi, o svom bitisanju ovdje na zemlji, o svom postojanju, zašto je čovjek ovdje, zašto živi na zemlji, zašto, što je došlo, što sam ja se rodio sada, ja sam sad ovdje. Crkva ima razumevanje za potrebu čoveka, pa i za zdravlje. Mi se zaista molimo i to je velika blagodat da čovjek bude zdrav. Ali na taj način kako mi danas postavljamo zdravlje, na kakav se pijedestal ono nalazi, to je i ta glorifikacija, to obožavanje tog zdravlja i kulta zdravlja, to mislim da se preteruje u tome. U svetu u kome veliki deo čovečanstva gladuje, zdrava hrana postala je nova svetinja bogatijeg dela sveta. For 75-year-old Nepurte Erait and our fellow villagers in the remote Turkana area of... Ono čega nas dijete ne mogu osloboditi je narcisoidnost, u koju sve dublje tonemo, dok se kao mitski narcis ne udavimo loveći sopstveni, lepši odraz. Novo narcisoidno bavljenje sobom i razumno, umereno ugađanje sebi nije donelo mir i sreću, već novu tegobnost. Moglo bi se reći da je danas na delu neka vrsta recikliranog asketizma. Opterećenje vrhunskim telesnim rezultatima, vežbama i dijetama. Patiti zabavljajući se. Pogotovo ženska populacija, zbog terora disciplinovanja tela, upada u strah od neadekvatnosti, čak i u pravu patologiju. Sve češće su pojave depresije i poremećaja vezanih za ishranu, anoreksije, bulimije. U pravoslavnoj tradiciji zloupotreba hrane smatrala se i smatra se i danas osnovnim uzrokom strasti i duhovnih padova. Utoliko post predstavlja važan telesni podvig. Međutim, cilj posta nije uspostavljanje kulta zdravog tela za uzdavanjem telesnih želja, već osvećenje celokupnog čoveka, i duše i tela. Kako kažu sveti oci, čovek bez duše jeste leš, a duša bez tela jeste priviđenje. Odnos crkve prema telu je određen time što je Bog uzeo telo. I mi tu nema mnogo da se predomišljamo. Možemo samo da odustanemo od toga i da izmislimo sebi neku priču drugačiju. Ali ako čitamo evanđelje i vidimo koji je Hristov odnos prema telu, tu nema dileme.
Telo je ono što nas čini bićima kakva jesmo. I bez tela mi ne postojimo. Postojimo kao neke utvare ili virtualna bića na internetu. To je nešto sasvim drugo. Suprotno uvreženoj zabludi, postavka pravoslavnog asketizma nikako nije prezir prema telu ili oslobađanje duše od ropstva telu. Slične asocijacije nastale su vezano za neke momente iz istorije zapadnog hrišćanstva. U okviru zapadnog hrišćanstva u jednom trenutku narastao je prezir prema telu i staranje o zdravlju. Praktikovalo se zlopaćenje i bičevanje vlastitog tela umjesto skladnog psihosomatskog razvoja. Kasnija reakcija bila je burna. Po pravoslavnom učenju, potpun čovek je tek u jedinstvu, sprezi duše i tela. Nijedan od ova dva elementa nema prednost u činu postojanja. Potpuna je zabluda ako neko želi da odvoji duh od tela. Bog je stvorio čoveka kao psihofizičko biće, kao čoveka duha i tela. I on je samo takav celina. I prema tome, briga i o jednom i o drugom je veoma važna. Ali je Hristos naglasio šta je ono koje je rukovodno načelo. Ištite najpre carstva nebeskoga, a ostalo će vam se sve samo pridodati. Raskidanje prirodnog jedinstva duše i tela ne započinje smrću, ono se završava smrću. Nesklad ovog odnosa započinje pojavom greha, odnosno potresom i izopačavanjem koje greh, taj čovekov bunt protiv Božije volje, izaziva u prirodi. Čovek treba da suzbije svoju pobunjenu prirodu i da je potčini Božijoj volji. Za savremenog čoveka, izgubljenog u potrazi za apsolutnom slobodom, potčinjavanje bilo kom autoritetu postalo je mučno, preteško. Kako čovek napreduje u osvećenju i sticanju savršenstva, tako prestaje podela na telo i duh. Čovekovo biće vraća se u svoje prvobitno jedinstvo od pre pada. Utoliko pravoslavni post nije samo disciplina, vladavina uma nad materijom, nego učešće tela u sveukupnoj poslušnosti čoveka Božjoj volji. Delatno odbijanje tela da ono samo i njegove želje predstavljaju samo cilj. Post ima veliki značaj, veliku ulogu u hrišćanskom životu. U mnogim elementima korektivni faktor, ali ne u bukvalnom smislu sad da kažem, ali negde neka vrsta treninga i neka vrsta odricanja. Post nije samo zauzdavanje prirode, nego odnos prema Bogu. Čovekovo nastojanje da prirodu potčini neposredno Bogu, bez ikakvog poimanja nagrađivanja prema zaslugama. A što ja moram da postim? Ako sam u crkvi, ja moram da postim. A što? Je me neko naterao? Mislim, ne, to sam uradio radi sebe. Pa ne postiš ti radi, ne znam, crkve radi ovoga, radi sebe, radi svog spasenja. Čoveku može trbuh da postane Bog, čak i ako upražnjava dijete u kojima se odriče posebno ukusne i slasne hrane. Između pravoslavnog posta i raznih savremenih dijeta leži prava provalija. Umesto upadanja u narcisoidnost i pratećih psihičkih tegoba, ispravno upražnjavan post vodi ka obnovi jedinstva propadljivog i nepropadljivog, prolaznog i večnog. On je odricanje zarad obnove punoće života, a ne zarad tužnog segmentiranja u paničnoj borbi za opstanak. Mislim da danas u savremenom svetu post, što se hrane tiče, nije apsolutno nikakav problem. Toliko toga za jelo i toliko toga za hrane ima da
je to najmanji problem. Mislim, post ima potpuno, što se mene tiče, jednu potpuno drugačiju dimenziju, a to je opet taj preobražaj gde čovek mora da vodi računa o sebi. Dakle, ne samo o tome šta unosi kada jede, nego i šta govori, kako se ponaša i šta radi. Vreme posta jeste jedno vreme drugačije od uobičajenog svakodnevnog vremena i samim tim ono ima i te odlike svetosti, samim tim što je izdvojeno iz svakodnevice. Ima smisao kohezivni za porodicu na neki način, posebno početni dani i nedelje posta koji podrazumevaju veće prisustvo, na primjer, majke i žene i domaćice u kući, znači više razmišljanja o ishrani, ali opet ne u smislu nutricionističke ideologije, nego prosto pokušaj da se kroz promenjen način ishrane svi ukućani podsete na ono zbog čega postimo, jer posle uvek prethodi prazniku. Znači, mi se spremamo za praznik i on u stvari služi da mi svo to vreme provedemo u jednom onako malo češćem razmišljanju. Znači, svaki put kad poželimo nešto da pojedemo i dobrovoljno se odreknemo toga, mi se setimo da dolazi u stvari taj radostan dan zbog koga i uoči koga postimo. Naravno, čulna i estetska uživanja, pa i u hrani, nisu po sebi negativna, štetna i neprihvatljiva za duhovni život. Njihova korisnost ili štetnost zavise od mere čovekove ljubavi prema Bogu i bližnjem. Mogu da služe buđenju zahvalnosti i ljubavi, ali mogu da služe i čovekovom buntu, narcisoidnoj apsolutizaciji samog čoveka i njegovih želja. Takva apsolutizacija prirodne želje nastoji da zagospodari celokupnim prostorom čovekovog života, odnosno da zagospodari njegovom slobodom, a baš pod vidom lažne slobode narcisa. Kaže se i čovek je ono čime se hrani. Post u pravoslavnoj crkvi ima jako terapeutičko dejstvo. Dakle, on je ustanovljen da bi se hrišćani na taj način približavali božanskom idealu, da bi čistili svoj duh i svoje telo od svoje misli, pre svega od nanosa greha, ali i da bi na taj način se što dostojanstvenije pripremili za uzimanje svetih tajni. Prva i osnovna hrana pravoslavnih hrišćana, koja ih upućuje na odnos prema hrani uopšte, je Bog, tajanstveno telo i krv Isusa Hrista, Sina Božijeg. Čuveni pravoslavni asketski spis, Lestvica, svetog Jovana Lestvičnika, nije plod umovanja, već nataloženog iskustva pravoslavnih pustinskih otaca, kao i samog svetog Jovana. Strogi asketa nikako ne odbacuje telo i telesnost, već se čudi kako se bestelesni prlja i tamni dejstvom tela, a s druge strane nematerijalno biće se očišćuje i usavršava dejstvom materije. Priroda je pre svega dobra, jer je tvorevina Božja, a sve što je Bog stvorio beše veoma dobro. Ukorenjenu čovekovu volju, greh ne predstavlja mogućnost prirode, nego parazita prirode. Pala priroda se mora prevazići. Strasti koje čoveka drže porobljenim uz Božju pomoć treba prevazići i doći do bestrašća. A tada nestaje i straha od smrti. U čoveka se useljava ljubav Božja. Čovekovo telo na kraju predstavlja slavu Božiju, odnosno projavu Božiju. Cilj asketizma i jeste proslavljanje tela, odsja i božanske slave u telesnoj prirodi čoveka. Pa svi smo pozvani na asketski način života. Svi. I ja mislim da je asketski put. Pa evo imali smo tu na jednom, tu je Sveti Maksim Ispovednik. Evo to je odgovor na vaše pitanje. Ljubav se rađa iz bestrašća.
Ja sam bio na Svetoj gori, živeo sa Keliotima. Jeo kupus 7 dana na vodi. Jedva sam ubedio oca Savu da stavi 2 glavice luka, da bar malo miriše. Ali bilo je lepo i radosno. I slikali smo crkvu. I sve je bilo dobro. I kad je dobro, onda je dobro. Kad nije dobro, onda nije dobro. U pravoslavlju je sačuvana vera i mogućnost da se za projavu Božije slave u čoveku ne moraju čekati samo poslednja vremena, kada će viđenje lica Božijeg za sve ljude biti neposredno. Poznanje Boga nije nauk o Bogu, nego neposredno opštenje s njim. Ukoliko je ujedinjen sa Bogom i usvaja blagodat koju prima od njega, hrišćanin u izvesnoj meri učestvuje u Božijim osobinama, u božanskom životu. Onako kako sada ljudi žive, to nije način kako je Bog, zašto je Bog stvorio bića. Bog nije stvorio bića da bi živela i jedna druga povređivala i na kraju umirala. Bog nas je stvorio za besmrtnost, za večni život u zajednici sa njim. Naše telo mi treba kroz podvig da učinimo otvorenim za drugačiji život. A to je teško, jer smo inertni. Prosto mi i psihički i fizički bismo hteli da zadržimo stvari kakve jesu, a ne da se menjamo, pa čak i ako je ta promena nabolje, ona zahteva hrabrost i zahteva trud. I u stvari pravoslavna askeza, pravoslavni podvig, znači trud oko toga da prevaziđemo sebičnost i na telesnom i na duševnom i na duhovnom nivou i da se otvorimo za drugog, a najveće drugo je u stvari Bog. Učestvovanjem u svetlosti istine Božije, čovečansko telo biva proslavljeno. Postaje ikona Božija, odnosno poznaje, ali i objavljuje Boga. Kada duša učestvuje u božanskom miru i redu blagodati, ona prinosi taj mir i poredak u funkcije tela. Božanska lepota koja se reflektuje u duši prenosi se u telo koje sa svoje strane isijava. Isijavanje božanske svetlosti zbog prisustva Svetog Duha, a pokazuje se kod nekih svetitelja, analogno je iskustvu preobraženja Gospodnjeg, koje se prikazuje na ikonama i freskama pravoslavne crkve. Svetitelj u svom telu pokazuje božanske energije koje je primio blagodaću, a koje je Hristos primio po svojoj božanskoj prirodi. Na neki način oduhovljenost tela u službi Bogu prikazuju i ukrašene odežde koje sveštenoslužitelji koriste u pravoslavnom bogosluženju. U ranoj crkvi sveštenstvo nije nosilo posebne odežde, ali je tokom vekova njihova odeća, koja je skoro u celosti samo adaptacija odeće koje je nošena svakodnevno, dobila duboko simbolično značenje. Odežde mogu da budu raznih boja. U dane praznika upotrebljavaju se uglavnom svetlije boje, a za dane posta tamnije. Sveta tajna krštenja se savršava u beloj odeždi, a opelo, osim u periodu pedesetnice, u tamnoj odeždi. Bilo svetle ili tamne, ove odežde dodatno su prosvetljene i ukrašene zlatnim i srebrnim vezom i ukrasima. Prema učenju crkve, svaki viši stepen crkvene hijerarhije sadrži u sebi blagodat, a ujedno i prava i počasti nižih stepeni. Sveštene odežde koje su svojstvene nižim stepenima pripadaju i višim. Stoga i redosled oblačenja takav. Najpre oblače odežde koje pripadaju nižem činu, a potom one koje pripadaju višem.
Tako episkop oblači najpre odežde đakona, potom odežde jereja, to jest sveštenika, i tek potom odeždu koja mu pripada kao episkopu. Jerej takođe prvo oblači đakonsku odeždu i tek potom jerejsku. Episkopovo odevanje u sredini hrama, što se i danas pre početka liturgije koju služe arhijereji često radi, simboliše vaploćenje Logosa Božijeg, Sina Božijeg, pojavljivanje Boga u ljudskom telu. Ponekad božanske energije ostaju prisutne u moštima svetih. Tela nekih od upokojenih svetitelja ostaju nepropadljiva i pobeđuju prirodno razlaganje. Njihova tela su sjedinjena sa dušom na drugi način. U svakom slučaju ostaju deo njihovih ličnosti. Tako svetitelji Božjom voljom nastavljaju da čine čuda i posle smrti. Mnoga čuda Božja zabeležena su kod moštiju svetih širom pravoslavlja. Čestice moštiju svetih stavljaju se u časni presto oltara pravoslavnih hramova. Antiminsi na kojima se služi sveta liturgija sadrže čestice moštiju. Gospod pomiluje, daj nauči reči istine, daj im otkrije evanđelje pravde. Pravoslavne ikone su zapravo slike preobraženog i oboženog tela. Telo svetitelja predstavljeno na ikoni izgleda kao da je sačuvalo svu svoju ljudsku stvarnost i u isto vreme pristupilo obliku višeg postojanja, božanskog kvaliteta. Telo je kao i ličnost, deo ličnosti, to je neodeljivi deo ličnosti i to je način na koji ličnost postoji, to je njena priroda i prema tome telo nije nešto čega se treba gnušati, niti je telo nešto što mi ne predstavljamo. Ako predstavljamo telo na nekom nižem nivou u tom telesno-estetskom smislu, to samo znači da mi hoćemo da sugerišemo da su ličnosti koje predstavljamo zaboravile na svoja tela, razvijajući svoj duh, ali ne da oni to telo nisu imali ili da su njihova tela bila nakazna. Znači, taj jezik simbola podrazumijeva jednu drugu estetiku i u tom smislu na telo se obraća manja pažnja, ali nije ono niti neka niža vrednost, niti neka niža kategorija. Telo na ikoni izgleda u savršenom jedinstvu i harmoniji sa dušom i duhom. Izgleda sposobno da ih neposredno i bez izobličenja izrazi. Odeća izmiče zakonima gravitacije, kao znak da svetitelj više nije potčinjen zakonu materije. Asketsko lice pokazuje da je očišćen od svake strasti, oslobođen svake telesne težnje. Na licu se čitaju vrline. Molitveno priljubljen uz Boga, svetitelj je zapljuskivan božanskim energijama i isijava ih na sve što ga okružuje. Ne kažem da ne treba gledati i na telesan način. I potrebno je, ali naša epoha je gleda isključivo na telesan način. Ne možemo a da se ne zapitamo. Da li je slava tela u kultu tela savremene svetovne kulture ili pre u drevnoj asketskoj praksi pravoslavlja? Po pravoslavnom učenju, monaštvo, ali i brak dovode do otkrivanja istine, do poznanja tajne čoveka i tajne Boga i pretpostavljaju prevazilaženje prirodne, fizičke individualnosti, odnosno potčinjavanje prirodne želje, koja teži da se ostvari kao samo cilj. Monaštvo istinski ima vokaciju da plače za ovaj svet, da proliva suze i da se moli za čoveka i u eshatološkom, u onom krajnjem smislu, da u Carstvu nebeskom neće biti muško i žensko, niti će se rađati, niti množiti. Kao oni koji idu napred da nam objavljuju tu vest, da isto su i oni koji su u bračnoj zajednici pozvani da ostvare taj ideal, ali, da kažemo, jednim
drugim načinom, a u suštini je to isto. Idenje za Hristom i danas ulazak u Carstvo nebesko. Polnost je jedan od najvažnijih aspekata telesnosti. Međutim, danas, kao da je umjesto nekadašnje čednosti zavladala nametnuta sloboda, neviđeno proganjanje seksualnošću. Seks se nameće kao zabava, skoro kao potrošna dobra u samousluzi, ali pritom se javlja ulaženje u nove standardizovane obrasce, standarde erotske uspešnosti, obaveza da se dostigne maksimum uživanja. Narcistička kultura dobila je i svoju narcističku seksualnost. Međutim, izgleda da seksualni liberalizam rađa seksualnu i osjećajnu bedu, uostalom kao što i liberalna ekonomija rađa novo siromaštvo. U lestvici Sveti Jovan zabeležio je i sledeći slučaj. Jedan čovek ugleda neku veoma lepu ženu i od sve duše proslavi Tvorca zbog nje. Bio je dovoljan jedan pogled na nju, da taj čovek, obuzet ljubavlju Božijom, prolije bujicu suza. I bilo je čudo videti kako tom čoveku donosi venac nebeske slave, upravo ono što bi drugoga survalo u propast. Uobičajeno je, uglavnom na osnovu površnog poznavanja istorije zapadnog hrišćanstva, da se crkvi pripisuje odnos prema seksualnosti kao samoj po sebi grešnoj. Čak se pad praroditelja Adama i Eve opisuje pre svega kao njihov pad iz čednosti u upražnjavanje polne ljubavi. Pravoslavni nikako ne smatraju da je upražnjavanje polne sposobnosti samo po sebi grešno. Kao i sve druge funkcije ljudske prirode, i polna sposobnost je pozvana na osvećenje. Međutim, ne povodeći se za duhom vremena, pravoslavlje ne odustaje od toga da je ljubav pravi cilj polnog sjedinjenja, koje ne treba da isključuje zadovoljstvo, ali mu zadovoljstvo, uživanje ne može biti glavni, pa čak, kao što neretko biva, i jedini cilj. Negde sam davno pročitao kod Svetog Ivana Zlatoustog da je Bog stvorio čoveka iz dva razloga. Jedan je ljubav, to jest zajednica u ljubavi, a drugi je rađajte se i množite i napunite zemlju njome. Pa kaže Sveti Ivan Zlatousti, pošto je ovaj drugi razlog izvršen, onda je ostao ovaj prvi. Čovjek je pre svega stvoren da živi u ljubavi. Ljubav ovoga sveta je ljubav bez žrtve. A hrišćanska ljubav, ona podrazumeva taj izlazak iz sebe i podrazumeva jednu žrtvu za drugoga. To je danas nepopularno u svetu, verovatno, žrtvovati sebe zarad bilo koga. Ispražnjene su sve ideje, sve ideologije, svi pokreti. To je dosta potrošeno u kulturi života. Ljubav je otvaranje ka drugom i slobodno davanje sebe. Svaka od dve ličnosti koje se sjedinjuju daje se drugom i prima zauzvrat. Seksualna strast je, naprotiv, samoljubiv stav koji sprečava autentičnu razmenu. Ostrašćeni sam sebi daje drugog. Drugi je za njega samo prost posrednik između njega samog i sebe. Seksualna strast zatvara čoveka u njegovo ja, u ograničeni svet njegove plotske seksualnosti, njegovih instikata i fantazama. Zatvara ga za beskrajne svetove ljubavi i duha. Drugi prestaje da postoji kao ličnost, već ostaje kao fantazmagorički predmet, fetiš, shvaćen kroz projekciju želja ostrašćenog. A brojni psiholozi i seksolozi neretko čak preporučuju fantazme koji će osvežiti seksualni život bračnih partnera. Polno sjedinjenje je podređeno ljubavi dve ličnosti. Crkva nas podsjeća da bi trebalo da mu prethodi duhovno sjedinjenje, koje mu daje smisao i vrednost. Prečisti Bože i tvorče svega stvorenoga, ti si svoje ljubavi prema čoveku rebro pravca Adama preobrazio u ženu. Pa si ih blagoslovio rekavši, rastite i množite se i zavladajte zemljom. Supružanstvom si pokazao da su oni jedno. Radi toga ostavit će čovek svoga oca i svoju majku i združit će se sa svojom ženom, te će njih dvoje biti jedno telo.
Tako su i muževi dužni da vole žene kao svoja tela. Ko voli svoju ženu, samoga sebe voli. Jer niko nikada nije omrznuo svoje telo, nego ga hrani i greje, kao Hristos crkvu, jer smo udovi Hristovog tela. Sveštenik se dalje moli da brak bude častan, da bračna postelja ostane neoskvrnjena, da zajednički život venčanih ostane neokaljan. Po kriterijumima današnjice deluje starinski, kao dug prošlim vremenima. Tako čin pravoslavnog venčanja doživljavaju i mnogi koji mu pristupaju, uglavnom zbog njegove lepote ili prosto zbog neprekidanja običaja. Za sreću, u stvari radi se o velikoj tajni, mističkom spajanju dvoje ljudi. Brak ovde na zemlji ne bi imao smisla ako neće, ajde tako kažem, imati neku večnu dimenziju, odnosno ta ljubav neće imati neku dublju dimenziju. U pravoslavnom braku supružnici predaju jedno drugom svoja tela, prestaju da budu njihovi potpuni gospodari. Zamislimo se malo, da li je naša želja za slobodom od svih veza zaista veća od želje za velikom tajnom večne ljubavi? Mislim da je sveta tajna braka zaista sveta tajna i to mislim da ljudi koji su u braku, hrišćanskom braku, uče vremenom. Na početku je to, mi znamo teorijski da je to sveta tajna, a onda vremenom učimo šta to u stvari znači. Mislim da je cilj te svete tajne, neki dobitak, krajnje dostignuće u stvari ljubav. Da je to ono ka čemu supružnici idu. Neko to dobije ranije, neko kasnije, neko od toga krene. Mislim, prosto ima zrelijih i manje zrelih supružnika, ali to jeste neki cilj koji, ako se ostvari, zaista opravdava u stvari to što se brak naziva svetom tajnom. Pa jeste tajna, kako nije tajna, ja ne znam. 100 puta bi je tuko ili ljubio, ali ne mogu ni jedno ni drugo, jer ne umem. A sa drugima umem. Znači ima tu neka tajna. Kako nije tajna? U okviru raspomamljene trke za slobodom ne podnose se ni polna određenja i razlike. Težnja je da se ta granica maksimalno zamagli, skoro izbriše. Utoliko se može razumeti neproporcionalni značaj koji se u javnosti daje problemima takozvane gej populacije. Izbor staje čak ispred polne zadatosti. Nema te zadatosti koju je novi čovek spreman da prihvati. Prirodne razlike ne postoje, tvrde aktivisti raznih boja. Postoji samo greh kulture, govor na osnovu kog je podela među polovima napravljena. Oslonjena na tehniku i nauku, savremena civilizacija stigla je i do još radikalnijeg relativizovanja tela. Pošto se sve važno za svest i ličnost koncentriše u mozgu i genetskom kodu, telo počinje da se doživljava skoro kao suvišno sa svojom složenošću i mnoštvom organa i funkcija. Ako se svest, kao informaciona matrica, može lako presaditi na silikonsku ili kvantnu osnovu, šta to bitno telo pridodaje svesti osim onog što je ograničava? Protein nije idealan materijal, kažu naučnici. On je postojan samo u uskom dijapazonu temperature i pritiska. Veoma je osetljiv na radijaciju, predstavlja smetnju za mnoga konstruktivna rešenja. Mašine su postale saradnici, prijatelji, ali i neka vrsta pomagala koja zamenjuju određene ljudske sposobnosti i delatnosti. U dobroj meri već funkcionišu kao proteze za mozak, lišavajući čoveka potrebe da pamti veliki broj podataka, da mnogo proverava, a istovremeno šireći dijapazon mogućnosti i ubrzavajući reakcije. Ljudski intelekt postao je umrežen. Prema predviđanju nekih od vodećih naučnika, do kraja 21. veka izgubit će se jasna granica između ljudi i robota. Da li zaista dolaze kiborzi? Pola priroda, pola tehnika. U trci za daljim oslobađanjem od svih zadatosti, pa čak i tela, savremeni čovek možda će pristati da postane kiborg.
Paradoksalno, tako bi u procesu daljeg, još radikalnijeg oslobađanja zapravo izgubio mnogo od svoje autonomije. Da li ga sloboda od prirode i od tela zapravo vodi pod vlast mnogo moćnijih sistema nadzora? Čoveka je njegova potraga za slobodom dovela na prag teško zamislivih događaja. Pseudohrišćanski idealizam, koji poriče ili potcenjuje materijalni vid života i istine, nastao je na zabludama dualizma koji se uvukao u zapadno hrišćanstvo. Dualistički prezir materije vremenom je na zapadu porodio oštre reakcije, kao što su recimo marksizam i freudizam, koji su insistirali na materijalnoj stvarnosti života. Sada u vreme rasta virtuelne stvarnosti, kao da preti opasnost ponovnog poremećaja ravnoteže, ali na suprotnu stranu. Različit stav istoka i zapada po pitanju tela i materijalne stvarnosti predstavlja polazište za najšire razlikovanje ne samo između teologije i praktične pobožnosti dveju crkava, nego i najšireg kulturnog i civilizacijskog prostora istoka i zapada. Obožena ljudska tela, predstavljena na ikonama, učestvuju ne simbolički, nego suštinski i neposredno u blagodatnoj novoj tvari. Ikone se ljube, celivaju, dodiruju se, kao i mošti svetitelja. Paradoksalno, možda će se u budućnosti baš pravoslavna kultura, lažno optužena za prezir i potiskivanje telesnosti, najviše boriti za dostojanstvo tela. Ne samo tela, nego i materije, tvorevine uopšte. Kroz vekove čuvaju se recepti za pravljenje ikona i fresaka. Stare recepture koje poštuju materiju kao Božiju tvorevinu, stvorenu kao dobru, važe danas kao i pre 7-8 vekova. Koristi se pigment i to bi mogli da označimo rečju zemlja. Znači, pigmenti su vađeni iz zemlje, to su minerali. Nekih ima malo više, nekih malo manje, ali naprosto to su mineralne materije iz zemlje. I jaje, žumance od jajeta. To su nekako dva najizvornija materijala i to jaje vezuje pigment za podlogu i stvarno nosi neku simboličku dimenziju od vajkada, a prosto je tako je praksa pokazala, istorija pokazala da je to i dan danas neprevaziđena tehnika. Znači, što se tiče ovog načina slikanja specifično koji je razvijen za ikonu, ali i generalno, kako bi rekao, na toj tehničkoj skali tih slikarskih tehnika, jajčana emulzija se smatra vrhunskim vezima i dalje. Mislim, za bilo koju umetnost. Staranje o materiji, koja je za pravoslavne uvek ostala od Boga stvorena kao dobra, posebno osvećenje materije u pojedinim praznicima tokom godine, vidljivo je u liturgijskom životu pravoslavne crkve. Osvećenje vode na bogojavljenje. Osvećenje grožđa na praznik preobraženja. Osvećenje badnjaka pred Božić. Osvećenje palmovih ili vrbovih grančica na vrbicu. Osvećenje ulja, jeleja. Venčići na praznik silaska Svetog Duha na apostole.
crkva obuhvata celokupnu materiju i prirodu i osvećuje je. To je jedan prinos. Ti materijali postoji sastavni element bogosluženja. Na ovaj način, na različit način od hleba i vina, naravno, oni prosto ulaze preko izobražavanja svetitelja. Na taj način zemlja, kako bi rekao, zemlja se uznosi na nebo, moglo bi tako da se kaže. Ali naprosto to jeste jako komplikovano, zato što i čovek kad pravi neke stvari, to su ti ljudski izumi, aj tako kažemo, te nove boje su plodovi interakcije ljudskog duha sa materijom. Pravoslavni rod naš hrišćanski, štitore i priložnike ove svete obitelji, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Preosvećenog episkopa našeg Teodosija, za sveštenički monaški red i sakler crkveni, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i Sada se po prvi put nedvosmisleno izriče stav da čovek može ugroziti i ozbiljno dovesti u pitanje prirodne osnove života celog čovečanstva. Na taj način se zapravo suštinski problematizuje i izlaže sumnji sama ostvarljivost projekta modernog doba kao progresivnog ovladavanja prirodom. Tačnije, čovekovo sve veće ovladavanje prirodom uvek znači i sve veće ovladavanje čovekom, dok naučno zadovoljavanje potreba konačno privodi naučnoj manipulaciji potreba. Ranije okrenuta znanju s obzirom na istinu sadržanu u njemu i ostvarivanju pravde kao takve, novovekovna nauka se danas isključivo vezuje za tehniku i stavlja na raspolaganje interesima vladanja. Upravo u tome sadrži se snažna klica destruktivnosti napretka i moguće katastrofe. Stoga nije ni malo čudno što je celokupna emancipacija čoveka od prirode išla potpuno suprotnim smerom od željenog. Umesto da vodi istinskom čovekovom napretku i oslobođenju, vodila je njegovom otuđenju i porobljavanju. Ekološka kriza je opomena savremenom čoveku o stanju njegovog duha, zagađenog egoizmom i individualizmom. Mi nismo autonomni gospodari prirode. Čovek je dobio prirodu na gospodarenje od Boga, ali ima obavezu da je privede Bogu. U delu velikog svetitelja pravoslavlja, svetog Maksima Ispovednika, zabeležene su 5 podela koje postoje u svetu i koje čovek treba da prevaziđe. Tih 5 podela su Bog kao nestvorena priroda i stvorena priroda s druge strane, duhovni i materijalni svet, nebo i zemlja, nastanjeni svet i raj, muško i žensko. Pravoslavlje pamti da je čovek stvoren da objedini sve podele, počevši od poslednje, muško i žensko, i da najzad sjedini tvorevinu sa Bogom. To Božje naznačenje nudi večno postojanje čoveka i prirode, čime i čovek i priroda dobijaju apsolutnu važnost. S
sjajna ilustracija prevazilaženja prirodnih, na izgled nepromenljivih suprotnosti, nalazi se u jednom događaju iz života prepodobnog Gerasima Jordanskog. Živeo je u 5. veku, prvo u Egiptu, a zatim na Jordanu. Veliki isposnik bio je poznat po tome što u vreme Velikog posta nije jeo ništa osim pričešća. Jednom prilikom on sretne lava kako riče od bola zbog trna u nozi. Sveti Gerasim priđe, prekrsti se i izvadi lavu trn iz noge. Lav se tako pripitomio da je došao sa starcem u manastir i tu ostao do njegove smrti. Kad starac umre, i lav svisne od bola za njim. Ikona svetog Gerasima mogla bi da bude ikona svakog ekološkog pokreta. Da bismo našli rajski sklad, moramo se mnogo toga odreći. Za početak, makar po nečega, u postu, u borbi sa strastima, u borbi sa sopstvenim egoizmom.